महामहिम राष्ट्रपति श्रीमान रहमान जी, विशाल संख्या में उपस्थित सभी प्यारे भाइयों और बहनों, ये मेरा सौभाग्य है कि आज तजाकिस्तान की धरती पर गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का अनावरण हो रहा है और उसमें महामहिम राष्ट्रपति जी स्वयं समय निकाल करके मेरे साथ रहे हैं और मुझे इस पवित्र अवसर में शरीक होने के लिए निमंत्रित किया है। मैं उनका बहुत बहुत आभारी हूँ। Уважаемый господин президент, ваше превосходительство Эмомали Рахмон и все присутствующие здесь в большом количестве братья и сестры. Сегодня мне посчастливилось присутствовать здесь, на таджикской земле, на открытии памятника Рабиндранату Тагору. И еще посчастливилось мне, что его превосходительство, господин президент Таджикистана, сам отнял время от напряженного графика, чтобы провести время со мной, дал мне приглашение присутствовать на такой торжественной открытии. गुरुदेव टैगोर को 1913 में नोबेल प्राइज प्राप्त हुआ। वो एशिया के पहले व्यक्ति थे जिन्हें इस क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला था। В 1913 году наградили Рабиндраната Тагора Нобелевской премией. Он был первым из Азии, который получил Нобелевскую премию в этой области литературы. भारत और ताजिकिस्तान के बीच हमारा सांस्कृतिक नाता कैसा है, हमारा साहित्यिक संबंध कैसा है, हमारे शब्द साधना, हमारी लेखनी, हमारी कविताएं एक दूसरे को कितना प्रभावित करती हैं, ये इतिहास के जरोखे से हम भली भांति देख सकते हैं। Культурные отношения между Индией и Таджикистаном, как они развиваются, как развиваются литературные отношения между Индией и Казахстаном, как мы размышляем, какие наши мысли, какие наши писания, какая наша поэзия. Мы уже видим через многие века в истории, как влияли Индия и Таджикистан друг на друга. आज भी हिंदुस्तान हो या ताजिकिस्तान हो या ईरान हो या अफगानिस्तान हो, बेदिल की रचनाएं, कविवर बेदिल ने जो बातें उस समय लिखी हैं, शताब्दी के बाद भी वे आज भी हम लोगों को प्रेरणा देती हैं और आज भी जब कोई हिंदुस्तान को याद करता है तो बेदिल का स्मरण अवश्य करता है। Сегодня, будь то это в Иране, в Таджикистане, в Индии или в Афганистане, все знают творчество Бедиля. Он писал свои писания, творил все свое писание несколько веков назад. Но и сегодня, если кто-то вспоминает Индию, то он вспоминает и творчество Бедиля. कविवर गुरुदेव को जब पढ़ते हैं तो हमें जीवन के हर क्षेत्र में एक नया दर्शन मिलता है, नई दिशा मिलती है। चाहे मानव के प्रति प्रेम का भाव अभिव्यक्त करना हो, चाहे प्रकृति के साथ प्रेम की बात हो, चाहे पुरुषार्थ का प्रारंभ हो, चाहे सपनों को सजोना हो, हर विषय पर गुरुदेव टैगोर की बात आज भी हमें प्रेरणा देती है। Когда мы читаем творчество Рабиндраната Тагора, у нас возникают новые взгляды о всех частях жизни, о всех сторонах жизни, потому что он писал обо всем, будь то это как выражать любовь друг к другу, любовь к человечеству, как в соединении жить с природой, как
вести себя храбрым, мужественным образом, как создать мечты. Все это, его творчество, вдохновляет нас и сегодня. शायद ही कभी इतिहास में ऐसा होता होगा कि एक कवि दो देशों के राष्ट्रगीत लिखने का निमित्त बना हो। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत का भी राष्ट्रगीत लिखा है और गुरुदेव टैगोर ने बांग्लादेश का भी राष्ट्रगीत लिखा है। Это, я думаю, очень редкое явление в истории, что один и тот же человек, один и тот же поэт написал национальный гимн двух государств. Это был Рабиндранат Тагор, который писал национальный гимн и Индии, и Бангладеша. गुरुदेव टैगोर की हर चीज को जब पढ़ते हैं, समझने का प्रयास करते हैं, तो हजारों साल की मानवीय संस्कृति का अर्थ हमें उनके छोटी छोटी कविताओं के माध्यम से पूरा खजाना हमें मिल जाता है। Когда мы читаем творчество Рабиндраната Тагора, читаем его поэзию, стараемся понять, тогда мы видим, как он в своих маленьких поэмах писал многое, дал нам понять разные взгляды, как ведется жизнь, писал о многих вопросах в жизни. आज का जो विश्व का परिवेश है, आज जो दुनिया की स्थिति है, उसमें दो देश आपस में समझौते करते हैं, संपत्ति के संबंध में, प्राकृतिक संपदा के संबंध में, उद्योग और व्यापार के संबंध में। Сегодня, в сегодняшнем мире, в сегодняшней обстановке, когда два государства подписывают соглашения, это соглашения об имуществе, о природных ресурсах, о торговле, о промышленности. आज का विश्व का परिवेश ऐसा है, माहौल ऐसा है कि दो देश एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं, रक्षा संबंधित मसलों के लिए, शस्त्रों की को लेन देन के लिए मिलते हैं, तय करते हैं कौन कितने शस्त्र बेचेगा, कौन कितने शस्त्र खरीदेगा। संबंधों का आधार या तो संपत्ति होती है या संबंधों का आधार शस्त्र होते हैं। В сегодняшнем мире, когда два государства, две страны соединяются, они соглашаются, часто эти соглашения о вооружении, об обороне, соглашаются, кто будет сколько продавать оружия другому, кто будет сколько покупать оружия от другого. И все отношения основываются на имуществе, на промышленности. लेकिन आज विश्व को यहां से एक नया संदेश मिल रहा है कि भारत और ताजिकिस्तान न सिर्फ शस्त्र के लिए, न सिर्फ संपत्ति के लिए, लेकिन आज शास्त्र के लिए जुड़ रहे हैं, और वो शास्त्र जो रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया। А сегодня из Таджикистана, из сегодняшнего настоящего момента выходит послание, выходит такой знак всему миру, что Индия и Таджикистан сегодня объединяются, соединяются не за имущество, не за вооружение, а за культуру, за цивилизацию. शास्त्र अगर मृत्यु की गारंटी देता है तो शास्त्र मृत्युंजय की गारंटी देता है, अजय की गारंटी देता है, और वो अजरा अमर रहने का संदेश देता है। और रविंद्रनाथ टैगोर की प्रतिमा उस शास्त्र से जुड़ने का हमें अवसर देती है। Оружие дает нам возможность погибаться, потерять жизнь, а культура и цивилизация дает нам возможность писания, творчества дают нам возможность победить над смертью, жить, и это является знаком жизни и вечной жизни. И сегодня мы здесь подчеркиваем, как работа, творчество Рабиндраната Тагора дает нам возможность идти по пути жизни, вечной жизни. आज ये घटना ताजिकिस्तान के एक शहर में हो रही है, लेकिन ये घटना की खबर
125 करोड़ हिंदुस्तान वासियों के दिलों को छूने वाली घटना है और इसके लिए मैं राष्ट्रपति महोदय का हृदय से अभिनंदन करता हूं, यहाँ की सरकार का अभिनंदन करता हूं और यहाँ के सभी नागरिकों का अभिनंदन करता हूं. Сегодняшнее мероприятие происходит в городе Таджикистана, но это событие уже трогает сердце всех 1 миллиарда 250 миллионов человек Индии. И बहुत धन्यवाद. Благодаря этому я хотел бы выразить свою искреннюю благодарность президенту Таджикистана, правительству Таджикистана и народу Таджикистана. Благодарю за внимание.